Welcome back to my channel. This video let's have a look 10 common idioms and phrases. Here video chuan idioms le phrases som te kan endo na ni. I already told you I keep on telling everyone practice is the best way to improve our English skills. Mo ka hril fo thin ang cheu khan practice hi English kan thiam na poimo tak ani kan improve na poimo tak ani ti kha ani ka in lo sereng don nia. Pakhat ma chuan face like a thunder. Thunder kan ti chuan khopui ri dur khopui ri soina hani. Hei hi sa pho hian idiom a tong upa an lo nei ve a chumi om zia chu thinrim mel pu thinrim tak khami mel pu soina kha ani. Example pe in interfere don teng. He suddenly came into the room with a face like a thunder. Mo rang takin thinrim mel puin arum alo lut tina kha ani. He suddenly came into the room with a face like a thunder. Face like a thunder ti chu thinrim mel pu thinrim tak soina ani chu. Apani na chuan pain in the neck. Pain in the neck ti po thinrim na lam soina hani. Thil enga mo mi tu in emo ina an lo ti thinrim che thinrim na i nei na khami soina kha pain in the neck an lo ti le ani alem en po hian an hlim vak lo an thinrim le ni ti a hriat ani. Example in pe in interfere le teng. My boyfriend is a pain in the neck sometimes. Mo a chang hi chuan kabial pa hian min ti thinrim thei lutuk ti na ani. Bial pa lo po thil enga mo ina an lo ti thinrim che a lung oi lo nan thlen khami soinan khan pain in the neck mi hring kher lo po mo thil lo ti thinrim tu te khatiang soinan khan trong upa pain in the neck man thei ani. Pathum na chuan short fuse. Short fuse khovela mi hring I kom ngei thei lo ber le nin om ber thin chu thinrim ma ti taw ma ho hi an ni ve nge ka ring ani. Mi ti taw ma le mi thin ram lu tuk bula chan tu ma kan om pe lo ani. Chu tiang ho soinan chuan short fuse an mang thin ani. Example in petiang, don't play like that, she has a short fuse. Mo ti khan fiam su khanu ka a thinrim ma te mai ania tina ani. Short fuse kan ti chuan thinrim ma ti taw ma soina ani. Palina chuan full of hot air. Hemi om zia chu mi tong du ha om zia tak tak soi hriat tur ber om chuang lo tong puat hlin tur ber om lo soina ani chu. Full of hot air chu example in pechin teang. That politicians are full of hot air. Khang politician ho chu an soi ber po man tur om loin an tong trau mai lom le an soi ber tur hlin tur mo hriat tur ber om silen an tong trau mai lom le politician ho chu mo khami soina kha ani. Full of hot air kan ti chuan mi tong du a om zia tak tak hlin tur om lo tong puat kha tiang ho soina kha ani. Pangana hin en le tiang bad eggs artui chia ti na mai ania ma se hei tong upa idiom an lo mang ve tlat mai. Thil che soina hani ti a hriat phot maya bad eggs ti chu mi thalo mi dik lo soina ani. Example pe in soi fia tiang, don't trust him, he's a bad egg. Mo khami kharing su mi thalo ani kha pa kharing su mi thalo ani kha tina ani. Bad egg kan ti chuan mi thalo mi rin plak lo mi dik lo soina ani chu. Parukna chuan know it all. Hemi om zia chu mi te zong aya hrebera in ngai thin ho hetiang ho soina hi ani know it all kan ti chuan mi hring kan ni chung chuan hetiang mi thil in ti hrelut tuk te hi mi kom pe om lo le minin om an ni thina an bula po hian om hi acha kom lo thina ni thil kan han soya a hreber an lo ni tlang pui zela an in ti hre thei em khatiang mi soinan khan know it all an ti thina ni.
example in petiang manager is such a know-it-all and won't pay attention to anything you say mo manager hi chu thil in ti hretak mai ania I thu soyeng po alo ngai thla thapei lawang tina ani know-it-all ti chu mi te zong ai hrebera in ngai khatiang soina kha ani pasarina chuan get straight to the point ti ani get straight to the point ti om zia chu a soi tur tak soi pe hel kual lawa ani na soina ani no pan lai chun thil kan han ti suala nu ten thil min han zota kan hlau thonga thil dang kan pe hel kuala ti khan vuak kan hlau wang ten kan soi thin khatiang a nu ten I soi tum tak soiro ang lo ti ang chi get straight to the point ti akhan an mang thin ani example in petiang don't talk too much and get straight to the point mo trong teu lo khan I thu soi tu tak soiro I thu soi tu tak kha soiro ti na ani get straight to the point ti chu soi tu tak soiro in ti na kha ani pariat na chuan out of sort ti hin en leila hemi om zia chu nom sam lo mel mo dam thalo mel chu mai ba ka mi hlim lo mel tak mo ngui mel khatiang soina kha ani deu bera out of sort chu example in petiang later you look out of sort is something wrong later even nom sam lo mel even hlim lo mel ve thil dik lawa omami tina ani out of sort kan ti chuan nom sam lo mel dam thalo hlim lo soina kha ani pakuana tan chuan lengthen year mo hemi om zia chu uluk takangai tha bengkhon bengchi khami soina kha ani example in petiang I'm here to lend an ear if you need something mo thilma mo inai chuan heta hi ithungai tha in ithungai changin ka ome tina ani lengthen year ti chu uluk takangai tha bengkhon soina ani chu ole tun truma to ber atan chuan somna number 10 atan chuan go back to square one mo abula tanga tan thale ti thale beginning kan tiang chi kha ani chu idiom chuan go back to square one ti ania abula tanga tan thale mo le khachira po kan lo fela bula tanga tan thale buena kan nei chuan khatiang ang chi kha example in petiang when you're having a trouble learning you have to go back to square one mo easier na buena inai chuan ilo fail palani chuan abula tangin tran thale mai ro tina ani go back to square one ti chu abula tanga tran thale ti thale beginning kan tiang chi khami soina kha ani chu